Lenkosi uYesu molweni. Amen. Ndiphulaphule ngoku ndihlela apha. Ndeva kubekwa incwadi kaTimothy. Yes. My God. Ndeva izithethi ziphakama. Zicacisa ubulapha bazo. Yes. Kodwa into endiyivayo ekuvwana ngayo yeyokokuba kukho umuntu ongekhoyo. Amen. Makabonge uThixo. Amen. Bendiyivayo umuntu ongekhoyo. Nam bendingapha kwilizwe lengqesho. Ndizama ukomba phantsi komhlaba. Kwathi kuba andiyazi mna le ndawo. Andibazi nabakwamlamba andibazi. My God. Nabakwarhudulu andibazi. Kodwa into endiyaziyo yeyokokuba kukho isifo esafikayo kweminye yale misi. Kanti esifo sizawufika nasekhaya. Hey. Sabangela uba esifo siyobangulwa kwindawo ekuthiwa kuseZobothini kwindawo yaseMkwintetho. Yes. Kanti loo nto izawubangela okokuba nam ndikwazi uzawufika engcobo kwindawo yaseMadladeni. My God. Uthi ubhuti xa ethetha nam kaba nguye umntu wokuqala ofumena le ndaba kabhuti Joseph. Athi kuzawuya wena ke kuba ngumntu esithembele unokuya. Hey. Emazwini akhe uthi ukhumbula utata uThekwane notata zange bakwazi ulinda imini yokwambathiswa. Hayi my God. Kwafuneka ba kwesi sithandathu sikatata umboniswa babe ngabantu bokuqala ukwambathiswa bombathiswa ngosuku lomama. Amen. Amen. Ngenxa yokucelwa kwabo. Makabonge uJesu. Uthi ke loo nto ithi kukhona into eyayifana phakathi kwabe abangela okokuba bayokucelwa. Ndilapha ngenxa yokucelwa bantwana basekhaya. Ndiziswe seso sicelo ingapheleli indlela ezandleni zami. Hey. Hey. Ndawuyeka kwawuthiwa ndiyibeke phantsi lebhanti ngoba mhlawumbi ndisengayibeke. Indlela siyazi indlela inde. Ngakumbi ngoku ndiva kule ndawo. Ndivile apha iindaba ebezithethwa uba ndizutsho noba bengumama noba bengutata kodwa ukhona umntu othetha into apha. Ndathi nale vangeli yayikho kunjalo noba isaya kubakho kodwa yikho ngoku. Amen. Amen. Makabonge uThixo. Uyotsholeyo kule ndawo wathi le vangeli yayikho kodwa yikho ngoku. Hayi. Wathi noba ungavela izwi lizowulanda umnonokuma ukhangelwe kumhlaba seTsomo kuthiwe kukhangelwe indoda enowumenza le nto ngekho ifunyanwe ngoba yemke ivangeli. Washeka abantu. Jesus. Haleluya. Enkosi Thixo ngoba usibone kolu suku lukaBhuti Joseph. Sivo okokuba ngoku andiyazi ke le nto ezasithi sithi abantu banento abayibeka. Kuthiwa ke xa ubeka into apha ngokwasesiXhoseni uthe haleluya. Inkonzo impilo kudingeka umnikazi webandla ebandleni.